Já, hjá mér stödd Ragnheiður Agnarsdóttir frá Tryggingamiðstöðinni og við ætlum aðeins að tala saman það af hverju eigum við að vera tryggð. Og velkomin. Takk fyrir það. Hérna, þú sagði mér að tryggingar væri raunverulega ætti að vera hluti af grunnþörfunum. Af hverju þurfum við að vera tryggð? Já, eins og svona ég lít á það bara ef maður talar mannamál og þá held ég að það sem að hérna gerir tryggingar rauninni nauðsynlegar að skapa ákveði öryggi til þess að maður geti notið í rauninni þess sem lífið hefur upp á að bjóða. Að það sé svona nauðsynleg hluti bara af því að búa til nægilega svona þétt öryggisnet til þess að maður geti í rauninni einbeitt sér að því sem svona kannski skemmtilegri í lífinu. En ef við tökum til dæmis dæmi ungt fólk sem að hefja sambúð eða gifta sig og með barn á leiðinni það ofarlega í hugum ungt fólks að tryggingar skipti máli? Já, við verðum vör við það sérstaklega ef að við breyttum upp á því samtali það kannski minna að fólk komi til okkar og hérna sér að þetta kannski að svona eigin frumkvæði við þurfum ofta að minna fólk á og svona íta svolítið við því, hringi í það eða senda því hérna tölvupóst eða vilja auglýsa. En af hverju það mikilvægt þegar þú átt von á barni að vera tryggður? Já sko, þegar barn kemur í heiminn þá var því náttúrulega treyst fyrir öðrum einstaklingi og það mikilvægt að standa undir þeirri ábyrgð og við erum bara meðvituð það að hérna að það skipti foreldra yfirleitt mjög miklu máli að standa sig vel í því hlutverki og við getum svona ákveðnu leiti hjálpa við að skapa barninu og foreldrunum og fjölskyldinu öryggisnet og hérna já, við finnum yfirleitt mjög mikinn áhuga þegar að við breytum upp á þessu samtali en það þarf stundum að íta þess við nýbökuðum foreldrum eða hérna fólki sem á vonabarni en þegar umræðan hefst að þá yfirleitt hérna getur verið mjög skemmtilegt að taka Þá kviknar á ábyrgðatilfinningunni og fólk áttar Já, fólk svona sýnir þessu mikinn áhuga og það kemur auðvitað mjög oft í ljós að fólk kannski ekki mjög vel upplýst hvað felst í tryggingunum, hvað mikilvægt og svo framvegis. Þannig að við, já, það getur verið mjög áhugavert og skemmtilegt að taka þá umræðu. Og hvers konar tryggingar, við erum þá að tala þá sjúkratryggingar væntanlega, margt ungt fólk náttúrulega ekki búið að festa kaup á fasteignum og leigjendur. Við skulum taka dæmi með ungt fólk sem leigjendur og vona barni, hvers konar tryggingar standa þeim til boða? Sko, við náttúrulega hérna erum að leggja mjög mikla áherslu á líf og heilsu tryggingar fyrir nýbakaða foreldra. Okay. Og kannski fyrst og fremst vegna þess að það ódýrast að taka líf- og sjúkdómatryggingar eða tryggja sig fyrir líf- og sjúkdómum þegar þú ert ungur. Já. Þannig að við lítum svo á að það sé rauninni gott tækifæri og mjög mikilvægt að huga fyrst jafnvel að því áður en við höfum kannski að því að tryggja sjónvarpið eða tölvuna eða innbúið og það sé líka mikilvægt. Já. Að þá held ég að hérna líf og heilsa sé í rauninni mikilvægari. En það kannski margir sem myndi halda að hér það sem að mikið niður greitt af ríkinu, hvað var það sjúkdóm og spítalakostnað og læknisþjónustu og annað að það þyrfti raunverulegt að vera sjúkdómatryggður. Hvað segir það? Já, er það ekki alltaf ókeypis á Íslandi? Sko, heilbrigðisþjónustan er vissulega góð og hún er kannski ekki dýr með svona samanburðarlöndin eða sérstaklega maður að tala Ameríku og jafnvel Bretland en það hins vegar þannig að ef þú greinist með sjúkdóm eins og krabbamein til dæmis og þarft á læknismeðferð að halda og vilt kannski hafa valkost það hvaða meðferð þú ferð í eða hvar þú gerir það að þá getur sjúkdómatrygging komið sér afskaplega vel því að þá ferðu einfaldlega bara inngreiðslu ef þú greinist með ákveðins sjúkdóm sem að tryggingin felur í sér og þá hefur kannski meira frelsi eða valkost í stöðinni heldur hún hefur ella að þú verir ekki með slíka trygging. Hvað með hérna einstæðar mæður eða við skulum taka sem dæmi konur hérna eru tryggingar
eru tryggingar svona hluti af því ég svona segja eru konur duglegar við að tryggja sig svona tala eins og til dæmis einstæðar mæður sko mín tilfinning sú að við séum svona öryggis meðvitaðri oft á tíðum okay. en kallmennirnir þó að þeir hérna koma oft og semji við okkur verðið og svona þá yfirleitt konan sem að þrýstir á að fara sé í ferðina og hérna okay. tryggingarnar séu keyptar. Okay. Það svona tilfinning. Ég hef ekki nákvæma rannsökn að því en svona ég heyri það bæði á samtölum bara við okkar viðskiptavini og svo bara mína sölumenn og þá sem í framlínni hjá okkur að hérna það oft konurnar sem eru svona í framvarðarsætinu að sjá til þess að allt sé nægilega vel tryggt og svo koma mennirnir oft og sem vilja bíla og díla. Já. Hérna, og hvernig fer þetta fram? Sko, manneska sem veit ekkert tryggingar og hefur áhuga á að kynna sér það og alla þá möguleika sem verið boði, hvað gerir hún? Hún kemur til ykkar til tryggingamiðstöðunar og hvað gerist? Sko, ég held að hérna, jú, þú getur komið á þjónustuskrifstofunar okkar og hérna fengir ráðgjöf. Já. Við erum með frábært starfsfólk sem að þekki þetta út og inn og hérna finnst mjög skemmtilegt að eiga þessi samtöl og nú kannski fara einhverjum að hlæja vegna þess að það ekki svona ímynda skemmtiferð að fara í tryggingafélagið og fara að tryggja sig sko og ræða þau mál en við erum eins og með frábært starfsfólk sem gerir þetta í rauninni bara áhugavert og skemmtilegt þannig að hérna þannig að það í boði en við finnum það náttúrulega líka að það mjög mikil svona aukning í umferð á vefnum hjá okkur, fólk að velta ýmsum kostum fyrir sér þar. Við segjum stundum að næsta kynslu og bara svo kynslu sem að detta inn á tryggingamarkaði núna er kannski svona tvítugt að ég nefna hann stundum svona Google kynslu þarna sko. Já. Ef þú ert ekki með svörin á Google sko og þá bara hérna þá erum við ekki líkleg til að leita til því. Nei. Þannig að við erum að feta kannski nýjar leiðir í því að eiga svörin þar sem þau leita. En þetta er örugglega einstaklingsmyndið. Þú veist, það er raunverulega engar tvær manneskjur kannski þurfa eins tryggingar eða hvað. Sko það má segja að svona hefðbundin íslensk fjölskylda sé með nokkuð svona svipaðan vátryggingapakka. Okay. Já. Við erum yfir höfuð mjög vel tryggð sem þjóð og hér er húsnæði bæði bruna fasteignatryggt og langflestir eru með fínar innbústryggingar, slysatryggingar í sem hluti af heimilistryggingum okay. og ábyrgðartryggingar. Þannig að við erum með mjög fína lausnir og virkilega hérna, vel tryggð svona heilt yfir. En auðvitað er ákveðin sveigjanleiki líka í okkar vörum og við náttúrulega bjóðum upp á það og svo tala ekki ef fólk á hérna sumarbústað eða mótorhjól eða eitthvað sem kallar kannski á svona aðra lausnir. Já. Þannig að það eru til leiðir fyrir alla. Já, ég held að við stöndum okkur nokkuð vel í því að finna leiðir og lausnir og ég held að sé bara að það er samfélagsmál að við séum almennt vel tryggð sem þjóð. Tryggingar eru ekki mjög dýrar á Íslandi, svona með það sem maður sér annað staðar og ég held að það sé bara hef besta mál og það er kannski eina ástæðanum fyrir því að þeir eru ekkert mjög dýrar vegna þess að það eru mjög margir sem tryggja og þá dreifum við áhættuna á fleiri aðila heldur en ella. Þannig að... Frábært, heyrðu, þakkaði kærlega fyrir komuna og við fáum kannski að hitta þig aftur og fara þá nánar í og taka kannski alveg konkrétt dæmi af einstaklingum og fjölskyldum. Alveg endilega. Þakka þér kærlega fyrir. Takk fyrir mig. Takk.